KNR-ip erinarsoqatigiivini niviarsissat nassaariniarlugit KNR-imi aatsaat siullerpaamik misilitsittoqarniarpoq. Nuummi inuusuttuaqqat 15-iniit 21-nut ukiullit misilitsikkiartoqqullugit KNR-imut aggersarneqarput, illoqarfimmilu allagartarsuarnik nivinngaassuisoqarpoq. Arfininngorneruvoq misilitsikkiartortoqannginneranilu KNR-imi sulisut ulappupput inuppassuillu isaallutik. KNR-ip pileqqaarneranut kingumut qivialaaqqaarutta. KNR 1958-imi raatiukkut aallakaatitsisarluni aallartimmat erinarsoqatigiit artarsimavoq tusarnaartitsisartunik. Inuit assigiinngitsut raatiukkut aamma KNR-itoqqap inersuani tusarnaartitsivimmi angutit arnallu tusarnaartitsisarsimapput. Pingasulissanik taaneqartartut qatanngutigiit Lisa, Paulina kiisalu Gertrud Berthelsen tusarnaartitsisarsimasut ilagaat. KNR-ip erinarsoqatigiissaani aqutsisuusussap kiisalu misilitsinnermi naliliisartuusussap Mads Lumholtip pingasulissani erinarsortartuusimasoq Paulina maanna Lumholtimik naggateqalersimasoq anaanagaa. KNR qupannavaataanut ilanngukkullutik misilitsikkiartortut iseraangamik pappiaqqamut immersuitinneqaqqaartarput iseraangamillu normulerneqartarlutik. Ivaat takorloorpara misilitsittut assilinneqarnissaat. Isaasut taqqamik timmilerneqarnerat aamma. KNR-ip erinarsoqatigiivi qupannavaat pilersinneqartussanngormata ataatsimiinnerit ingerlanneqaqattaarput. Misilitsittoqalerpat qanoq iliortoqassanersoq oqaluuserisaqattaarlugu. Aajunalu ataatsimiinnerit ilaat. Isertarnissaat taqqamut studia 1-imi, radiostudiani isertarunik soorunami apeqqutaatillugu qanoq amerlatiginersut. Amerlasoorpassuunngippat ima ataasiakkaarlutik isersinnaassapput. Kisianni amerlasoorpassuataasagaluarpat immaqa pingasukkaarlugit tallimakkaarlugilluunniit isertittariaqarnissaq pisariaqarsinnaavoq. Taava Maasilu Iitalu nerrivimmi taamatut inissitsillugit, peqataarusutut nikorfatsillugit. Allamik inoqarnavianngilaq. Taqqanna. Ila. Assiliisut kisimik. Assiliisut kisimik, ja. Misilitsikkiartortut ilaquttatik ikinngutitillu tapersersortigalugit takkussuupput. Kikkut qupannavaanut ilanngutsanersut pillugit naliliisartussat aajuku. Ukiorpassuarni erinarsortartutut misilittagaqarluartuupput naliliisartussat ilisaritilaariartigit. Siullermik Mads Lumholtip kinaanerluni oqaluttuaraa. Jeg fylder 39 her 22. november om en måneds tid. Og så er jeg, Ilaqutariinnit erinarsortartutut ilisimaneqarluartuneersuuvunga. Qatanngutigiiulluta arfiniliuvugut. Marlullu aamma affarmik qatanngutigut ilanngukkunik katilluta arfineq-pingasuulluta. Meeraanerput nuannersorsuarmik eqqaamasaqarfigaara. Qaanaami Sisimiunilu najugaqarnikuuvugut. Assut pinngortitamiittarpugut aalisariarluta qimussertarlutalu. 1984-imiit 2010-mi apriili tikillugu Danmarkimi najugaqarnikuuvunga. Har jeg boet i Danmark fra 84 til her i april. Mads Lumholt Danmarkimi erinarsornermik unammisitsinermi All Starsimi ukioq kingulleq peqataammat ilisimaneqarlualerpoq. Aammali kalaallit Danmarkimiittut erinarsoqatigiivi Aavaat taakkunani aqutsisutut ilisimaneqarluni. Nulianilu Saara erneqarlutillu paneqarput. Naliliisartup aappaa tassaavoq operamik erinarsortartutut ilinniagaqarsimasoq Ida Heinrich. Taanna ulluinnarni Nuummi meeqqat atuarfianni namminersortumi kalaallisoortitsisarlunilu erinarsornermik ilinniartitsisuusarpoq. KNR-ip erinarsoqatigiivi qupannavaat aallartippata niviarsissat nipaannut sungiusaasuusarumaarpoq. Mads Lumholt, qanormita misilittagaqarnissaanut eqqarsaatersuuteqarpa? Jeg er rigtig spændt på, om der kommer nogen. Det ved man aldrig. Misilitsinnermut aggertoqassanersoq pissangagisorujussuuara. Misilitsittussat erinagissuunersut pissanganaqaaq. Filmiliortoqarnera, naliliisartoqarneralu qanoq igissaneraat assut pissangatigaara. Misilitsikkiartorluni sivisuumik utaqqisimasoq Vivimit apersorneqarpoq. Pipaluk, hvor lang tid har du siddet her? 3 timer snart. Akunnerit pingasut utaqqivugut. Utaqqikatannalaaraluartoq qanittumi isissasugut paasitinneqaratta pissanganaqaaq. Jeg kan godt mærke, at nerverne, de begynder at køre igen. Hvorfor er du her i dag? Fordi at jeg rigtig godt kan lide at synge i kor. Erinarsorneq nuannareqigakku maanga misilitsikkiartorpunga. Aamma tusarakku DR-ip erinarsoqatigiivi suleqatigineqartarumaartut pissanganartillugu peqataarusuppunga. Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg kan mærke, at Pissangangaarama allaanngilaq pissanganera boksip iluaniittoq. Qanittumilu misilitsiffimmut iseruma boksi ammarluni qaartussaasoq. Misilitsiffimmut ugguuna isertarfeqarpoq. Aajukulu misilitsilersut siulliit isiinnaqaat. Hej. Kom indenfor. Tak. Hej, hej. Så alle, ja, eller I forstår alle sammen dansk? Ja. Godt. Vi skriver lige jeres nummer ned. Kalaallisummi paasisarpasi? Suu. Suu. Uunga qasertumik Niku Ilaasiaskan qasseqas. Ja. Yes, det er jo, nu kan vi mærke, nu sker der noget nyt nu. Erinarsoqatigiissat qupannavaat aallartippata erinarsortagassaat kalaallisuujussapput. Taamaattumik naliliisartup Mads Lumholtip misilitsikkiartortut siulliit nassuiaappai kalaallisut erinarsussasut. Whenever you're ready. Okay. Misilitsilluni erinarsortussaq siulleq tassaavoq Freja 19-iliisussaq. Siullermilli tamarmik nipinik eqquisinnaanersut kissassiutigalugit Mads Lumholtip misiligaqaarpai. Tullialu erinarsortussaq tassaavoq Pipaluk 19-inik aamma ukiulik. Misilitsittut ilaat Suitsimik ateqarpoq, taannalu ukioq manna 21-iliisussaavoq. Peqataasussat nipaat kissalluarpasereermata erinarsorfissanngorpoq. Erinarsuummik siulliulluni atuivoq Pipaluk. Taannalu nuilersup qilaap seqinersuata qatituut tulleertarnerattut atorpaa. Eller hvad hedder det, tredje stemme. Det er fint. Okay, så jeg tager bare. Du tager simpelthen bare tredje stemme. Okay. Nuilersup qilaap seqinersuata akisuunerata uisikunigit simiarannguit Imatorlortarai sululinnguvutit qaqangattarsaarit. Ja, ja, det Qupannavaat pilersinniarneqarnerannut malinnaasoqarpoq. Malinnaasullu ilaat Maren Louise misilitsiffiup silataani pissangalluni utaqqivoq. Taannalu isussulluni oqaluppoq. Illarput. Aarit. Ja. Kender I nogen et eller andet grønlandsk? Det sker ikke. Altså, jeg kan sådan børnesange, hvis det er. Altså, ja, det er selvfølgelig med den, det er lidt under forudsætning af, at I kan synge. Ja. Ikke tale, I skal ikke, altså, jeg kan heller ikke tale fuld grønlandsk, men at kunne synge grønlandsk. Ja. For det kommer til at Kalaallisut erinarsuummik atuisussaammata siulliulluni erinarsuummik atuivoq Freja. Meeqqat erinarsuutaat Bamse sinippoq atorusutani taassuma atorpaa. Bamse sinippoq, bamse sinippoq illuaqqamini. Uloriananngilaq mianersoraani, kisianni, kisianni nalunaveqaa. Kiisamilu misilitsittut pingajuata Suitsip Nina Kreutzmann Jørgensenip CD-laaninngaanneersoq Tarrilersoq seqineq atorpaa. Kalerrisaarivoq taarsisassoq, ulloriartappava uisorilassoq, ilittulikkami nornaqaaq. Naliliisartut Suitsip erinaa nuannerpasittorujussuuaat. Ingerlaannarlu tamarmik paasitinneqarput misilitsittut erinarsoqatigiinnut peqataanissaminnut akuerisittut. Ja, det synes jeg også. Tillykke. Glæder mig til at arbejde med jer. Hvordan føles det at komme videre? Jeg ryster. Ja. Men jeg er glad. Sajuppunga, kisianni nuannaarpunga. Ilinniarnertuunngorniarfimmini pilersornertoqqarnikuuara, siullerpaamilli erinarsornermik misilitsikkama allaaneroqaaq. 13-it missaanni ukioqarlunga nipilersornermik erinarsornermillu soqutigisaqalernikuuvunga. Erinarsorneq nuannarinermik misilitsikkiartorpunga. Misilitsittut siulliit Qupannavaanut isertut paasivagut. Misilitsittussat tullii suli isinngitsut malinnaasut ilaata Vivip apersormagit paasivarput. Misilitsittuni peqataasut ilaqutariittut. Ikinngutigiippisi ilissi? Illoqarippunga. Qanoq issava arlaannarsi ingerlaqqittuuppat? Så må vi jo bare støtte. Føler du det samme? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Hvordan støtter I hinanden nu? Vi har varmet op sammen. Ja. Og sunget en masse sange, mens vi har siddet her. Og ja, været kusiner. Ja. Misilitsiffimmut uteqqeriarutta. Erinarsorlutik misiliisussat allat pingasut isereersimapput. Suusaat Poulsenip inuiattut erinarsuuterput Nunarput utoqqarsuanngoravit atorpaa. Nunarput utoqqarsuanngoravit, niaqqut ulissimavoq qiini. Qitornatik issumiaannarpatit, tunillugit sineriavit piini. Suusaat Poulseni misilitsittussarlu alla Najaaraq Olsen Svenskerilu isumaqatigiissimagunanngikkaluarput, Najaaqqammi inuiattut erinarsuut aamma atormagit. Akulleqqutaasutut merlertutut ilinni perortugut tamaani. Kalaallinik imminik tajumavugut niaqquit ataqqinartup saanni. Misilitsittut ilaat uterfigeriarutsigik Arnatsiaq Amusenip Qaqqat akornanni qooqqutigut atorpaa. Illutuagattami. Taavalu timmusaqinnarpunga nakkisoqarnerluni. Rosa Svendsenip Ukiap seqerna pukkilisoq atorpaa. Ukiap seqerna pukkilisoq. Silanillataqtalersoq. Timmiaraqallalersoq. Imasoorlu qarlortoq. Til dem. Jeg er ikke i tvivl. Nej, nej. Dejligt, qujanarsuaq, det er fantastisk. I er alle sammen med. Tamassi apersilaarlusi. Qanoq ippa misilitsilluni? Pissanganalaarpoq kisianni ajunngilaq. Qanoq ippa? Uanga nipangertooraluarpunga. Qullikuunga pissangangaarama. Erinarsukkanik tiguartissimaarnerma. Aa, qangali erinarsortaravit? Uanga aamma qiatilerparma. Ia. Illimmi qangali aamma Qanoq arlaannik takorluugaqarpisi? Erinarsortartorsuanngornissassi. Illit? Takorloorulortarpara qangali erinarsortartoorusullunga. Mikisuullutillu erinarsortaravit? Ia. Qanoq ilaqutariinni uagut erinarsortorujussuugatta. Suut atortarpisigit, suut nuannaartorivisigit? Assigiinngitsut ajorput. Tamaasa atortarpagut. Ilissimi ilaqutariinnissinni aamma erinarsortartorujussuuisi? Ilaana. Aataqqigaluara aamma tusaamasaalluni erinarsortarnikami Lars Svendsen. Pilluarit tamassi. Qujan. Rosa Svendsen misilitsereerluni issiarujoortoq malinnaasutta ilaanit Vivimit apersorneqarpoq. Taqqamaniikkavit qanoq ippa? Pissangalaarpunga kisianni allanut auditionertarnikuugama maannakkut pissangasorsuunngilanga, siullermik pissangarsuartarnikuuvunga. Suna erinarsorpiuk? Ukiap seqerna pukkilisoq. Qanoq erinarsorikku ippa? Sungiusarnerni allaanerua? Soorlu piareersimanerorpasillunga atorakku. Ilaanni sungiusarnerani qataannertaani inorsangajattarlunga maannakkut tamarmik kukkuneqanngivissumik ingerlavoq. Erinarsorlutik misilitsittut allat pingasut takoriartigik. Niviaq Lyberthip Innarta anaanaga atorpaa. Innarta anaanaga qaa uernaqaanga, paarinnga qimannanga, paarinnga anaanaga. Erinarsortussalli tamarmik iluatsitsinngitsoorunarput. Qanoq puiussitaqattaariaq. Malugivara qanoq pisoqalernera. Takuara silap allanngulernera. Hej. Apersilaarlusi. Qanoq ippa taqqamani misilitsilluni? Ajunngilaq. Uanga ila taqqamaniinnikuunnginnama misiginnginnakku. Oqaluttuutilaartigu qanoq misigisimanarnersoq. Naa, pissanganarpoq qanoq pineq ittoornalaarluni. Qanoq misigisimanerpa? Man ryster rigtig meget. Qanoq dommerit? De sagde, at vi skulle prøve nogle sange. Agtigt. Aalajangereerpat suli? Nej. Gik I videre? Nej, nej, vi har ikke fået at vide nu. Aatsaannguaq misilitsittut erinarsoqatigiinnut Qupannavaanut ingerlaqqinnerlutik paasisussanngorpaat. Akissutissat pingasuupput, Aappi, immaqa, naamillu. Otte isumaqarpugut, Najaaraq ingerlaqqippoq. Niviaq Lyberth misiliummik erinarsoqatigiinni peqataasussatut nalilerneqarpoq. Pingajualli ingerlaqqinngitsoorpoq. Ittormeeqqanorooq. Naa, uanga misilitseqqilaassuungagooq. Aa, pilluarit. Qujan. Illimmi? Uanga annilaanganeq naamigooq. Aa. Piareersimanngilangagooq. Illimmi? Jeg kom med. Pilluarit. Tak. Aallakaatitassap tulliani qupannavaanut ilanngunniarlutik misilitsittut takussavasi.